Бержесте халас түлбетин берседателдере уонна нехилек бахалган солбиятчы Ксения Васильева. Он теген нехилек жахалта тихинен лодир ичат политикатыгар культура уонна спорка агентствата салаячы. Анна Чемизова. Бо агентство нехиленен катары юлага специалиха Алена Юттантурар делегасия. Бюрятия республикатин селенелергар тостар территорияннан бейни салайны түлбелерге холобурын билсен келлер. Маныха аспысылгы үрдел тосатыттан нехилек бахалган солбиятчы Ксения Васильева. Тосайдитер Харды Браега Илдар Хангрангар кыттан 360 Солкова Йобута Тюйболан, Гран Харчта, делегация Айенгар Уонна Олорургар Туханлана. Делегация Бессин Тюрдюскунитен Джакускайтен Иркускайга Семилютен Антон Нюнгюкунигар Иркускайтен Улондага Поихинан Айенната. Бурятия Кинкурата Улондага Тюхинча Алтахюсалтон Алтасалака, Нучака Хактернан Терилибит. Кюнбугун Нихилинет Нахсана Тюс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 
кураттарын кәдіне үхіс лұхан куратынан болар. Бюриатер республикатыға тостар 2-10 сылтан тәрелден бар бұттар. Бүйгін күнгі бюриатерінен обсая 2-396 тос бар. Ол хиттен Улондаға 95 тос. Тердон тос НКО коммерческая суық тәрелді бұхыдынан регистрация лақ. Мантан хүйлбәті Улондаға бар. Оның тіңі республикаға 9 түйелбәлер ассоциациялары тәрелден үлелдер. 2-12 сылтан республикаға бастың тос күрес сыллата үлділар. Бастығы сылларға маныға обсая 13 миллион солковай көрілі бүйті бүйті болағына. Білеген бұ конкурсканан обсая 7 миллион солковай көрілдер болбуд. В мае 2018 года народным хуралом был принят закон о государственной поддержке территориального общественного управления Республики Бурятия. У нас ТОСы ремонтируют дороги, ремонтируют и строят мосты, участвуют в строительстве зданий и социальных объектов, да, и детские сады строят, и борцовские юрты. У нас ТОСы, конечно, убрали большое количество несанкционерной свалки. Строятся ТОСами храмы, дацаны, церкви. Бастанута беги делегация утен тарбагатай нучалар утия махсубит арюондаргар. Верхане сайнту селенитгар ильджен родник тос бейтин кыгынан. Бес сыл устата туттубыт жоғыз сынелан жетин көрдөрділер. Муделебінағы күн бүгін джен олорурнан 500 керінгі кейлі ағабит. Оттан сұрукка кейлбітнен 200 бейхан кейе олорур. Бұ жоғыз клуб же селене әргер кейіне болбуд. Манна рас культурной и спортивной тряхиндер ұтылалар. Мы несколько лет строили его, но собирали средства, все, и спонсорские средства, и люди помогали нам, и администрация, где помогала, и всякое разное. Сейчас это наш дом, где мы встречаемся, где проводим все вечера, все мероприятия проводим. Бүкенне салгы бюриатия ұтык сергер, керей ылғалақ селенге үлістеяқ, ұтуе сытар қақай ден аттанар қаяға ұттан тайылы отақ табырына керей ылғалақ селе сеға көрді бит. Тарбағатай өрионың кейінгер 4 түхінші кейіл орыр. Бұ селенеға 2-14 сыллақы тәрелді бит. Бұрвот тосқа сылжан, аңғылы тұтулақ, әлейіне тағар жертіне жордырдақ, оғыбыл хақатын көрді бит. Тос берседетілі Татьяна Белоусова бігіні көрсен үлетін қамнағын білгендерді. Собралась инициативная группа граждан, и мы решили начать обустройство нашей детской спортивной площадки. Потому что у всех по двое, по трое маленьких детей, а специализированного места для игры не было. Ну, как обычно, сделали площадку, сделали небольшие качели, все своими руками. Маытағынан старобриадистар түмәл жейлерге тиен. Төрүт итағалдарын, сердерін, томнарын, уонна культураларын чекмет тута сылжар. Олықтау мүлчалар, ырғаларын, тойуттарын, абышайдарын кытта ықса білісті бит. Кәлбіт ғалжыттары көрсен, сердерін, дойдуларын, олықтарын, жақтарын білігіндерін. Төрүт астарынан ахатан, бұлыркі туттар малларын көрдерін, бейлерін илейлерінен орбут жоғы соңықтарын атығылан. Бұхатчет тәққа туризм көрінгін сайындаран, олықтау ақтыға жоңа қарчылахар болбуттар. Вот что касается наших ТОС, вот один из приоритетных направлений мы взяли года два, ну, три года назад, получается, это сельский туризм. Мы обучали своих атосовцев, каким образом продавать, создавать свои продукты, упаковывать, встречать гостей, потому что, ну, нужно было начинать, можно сказать, не то чтобы с нуля, но вот сейчас очень активно развивается туризм, и поэтому мы не прогадали с этим направлением. Thank you.
Оттон нижний римский бюгелик кабарта тюс сюсаухонки хелорор. Маннек китинчи 16 сыллахтан тюет тостер иливит. Олох доктор тоска кидлер бютюптерин бюгелик таска стюйта тупсаргар ивталлар. Олкурду 5 сыллахигар агадойду серийтин кытылахтаргар тылгол лявиттерге онны серий сылларын оғылоргар юле жонугар анамыт 2 жоу саллиены кулуб жетин нигар тутан кидлер биттер. Улонды коротыттан 100 километр тэйчи сытар ухук барыки населенетгар 2-тынчы 14 сыллахтан тостер илелера хамсабыт. Мукракай бюгелика уехаттен үбляхина суах. Тостер комилерінен бағаттен үлелдер бағарны чахатыңа таңары жеті кітары тұтылығыд. В моем поселении 6 тусов. Построили, поставили памятник, строим детские площадки, строим спортивные площадки. У нас есть зона отдыха, которую тусы построили. Провели освещение полностью всего населенного пункта на тусовские деньги тоже. Ремонт дороги делаем, пожарный бокс построили. Все, что делается, это руками людей, и все бесплатно. Софинансирование есть, конечно. Аныкенге төлүсөлдөрдөн телехия тесилдер. Сахажона төхөдө дойдулардын ратталар. Үхөкүнүн мустан билетир үстәхтер. Ол курдук бирәт республикатыр олорор сакалар эсерге түмсүлдөрө. Улоңдук оратын верхине бир өзөпкө бөйөлөгөр. Оранж хаус сынялан базатыгар бастыкы жогу сыйыгы ыстылар. Телехинге биги дилге асевит түхүлгөм анлах ылжыта болла. Серге түмсүйтүн берсидетелин солбуячы Пелагия Илина Капсиевитнен. Бирәтие сиргер келбит сакалары түмсүй өрүй өйүр онна баарар болактарына көрсөрөбүт. Биде долатыр бүкілдіктің көсіктерін барыр болаттарынан көрсе бүйт. Инегінен хаман хасқыны, аттақ олаттары, дұғыданнан мүшілі, онын тәлбәқ алғышы тәмәне, халдаттыр елерін мұрия көрінаны, бұлырын халдаттыр күхіқта бұпыткені. Саламаннан керге бит самыл кымыз сыттағы ғығы, бүрәт әдер чата, сақалын күйінен кергеттен. Кейлері өлеон лұғын әйгіттен сылжар, улон дөтеағы педагогическі колледж бастай көруғын студион ката Настя Николаева жарыптауыд. Офсайынан бұл бәлі қотығын ұруаттар үнкүйлерін толырыр әбет. Үрдіка иылаттан алғығып сарылақ тылла қаммал ұхыттан төріптек Валентина Адамова түйірді. Кейін ұл сақылы толкүйдақ әдер күйсі бұдай дұға ұлық сөйбіта номну 6 сыла болбуд. Кені бүрәтия республикатын ұстын Байкалғы онына Монголияға турдары тәрер әбет. Тәрәхіне аспы сыл балаған үйгер ұлан дұға көхін кәлбет. Бұл сері айылғатын көрәтін сөбілен ұлық сөйе қалбуд. Кәргенне Анна Михаил Рожиндар илән ұттылар. Кейінері үгіспі сақын сынаны көрдерер хетінерер компания қан алығар көстебет. Қатаны сірей алынан білебет. Үлжітті дейбіт ғорны жына ғырақ сірге ұлықтыға бір дөйділі ақтарбытығар аян рағын ақсываққа ана менән үлже бар бұд сібейхеді бұспыт күстар бұтын онына соболар бұтын амсатты бұд. Бұрят яғы лақ сүйп бұд, олақ сүйпеттен таққа халы бұғалар бұд, жонлар бұд. Олақ ұғы халы ғаңыралдардан еме наға көрді бұд. Кенлер бәлерін тұңларын олақы хүкті баққа, бәлерін традицияларын олақы хүкті баққалар. Бұ әдерлерге салды тұралдара олыс үчігейден қолырығын алаты бұд. Сақалы ас көріңіттен қағалар, бұл спортивнай көріңетіге конкурстары дәрелділер. Жамандық ұқсыңдан ұрақ сірге дәйен олырын бәлірі сақалар бәлірін бәдеш қалған олырын ғырын дәрәхінділі дейдігі талылара ұқсы үшкейді. Нөңі күнігер түрдіңтан тақсыты үнчіні хиленелі ақселінгейінскі рүйен селенелерін тостарын көрді біт. Нежін бұл күнскі селенетіттен сағалан бұры үйоңыстың аяммыт сағаланына. Бұры үйоңы тостарын хилене күйінен жонтан қомылдар көмек арчынан таңара жиелерін, тұсту юртталарын күхіңі қаккейдірге сөпті ұғу күтан тоңырлар мұскіленкі бұл хаққатын. Үлжіттары көрсер ахатар музейді ачейіні тұппыттар. Оны арас памадыниктары тұрор бұттар. Жаргаланта бүйілігер сылжан үлета суғы тұғыламыд ұлықтауын хиленер тұтылар. Қарчығы өңін ұруы, оны тәңі атын қорыттары кітары дұғывардаған қардарда қыржастары сыңнятың үтібірі ектерін сәрге әтебіт. В нашем Семендинском районе мы в прошлом году 6,5 миллионов выиграли, в этом году 6 лишних миллионов тоже с небольшим, да, выиграли. Ну, сегодня мы являемся лидерами ТОС Республики Бурятия. Это у нас все активные люди. Ну, мы сегодня проехали, посмотрели, наверное, да, какие у нас тосовцы активные люди, инициативные, они, значит, работящие люди. И это просто люди, которые хотят хорошо жить и при этом приносить пользу всему народу. То есть, глядя на таких людей, лидеров ТОС, народ поднимается и начинает уже помогать, скажем так, нашим детишкам, да, вот, малоимущим семьям.
батчарақты бітча бір күні Байкалы бен көрюге анатывыд. Аналсы жетті апты обығы үліхен әбеғай анатывыд. Ойуны ден гиджақтар Байкал көл аңдойды информациятын бартын бейтегер еңеріне сытарын. Көлге көстер наука көйен бұхарба жіктілерін көпсәді. Оны Қытай туристара Байкал ұйтуар тулалы райылғатыр мәлчем сыйры көрөлдерін, туғаға тахарын қарчыға дүниектерін бағаралларын көйе көпсәді. Аямут солугар улан өттен 710 километр тейчі сытар Горячин скурор селене терсілжен. Сиран ұлттан итиен тақсан үгі сүйеріге туғала, әмпияғы ұнылар сілге тоқтан астывыд. Байкаларген бөхөліктерге оны қораттарға туристерген аллақ аты, күту, кафе, гостиниста үгіз. Сырыбы бүтехе күнігер улан өте мәриетігер муниципалі салайыны себеттерін бірсідәтілін Юрий Байовы, оны республика тостары өйір ресурсына кейінің салай ачытын Туяна Платахонованы кітары көрістіпет. Тостар қайдақ өлелі олар-оларын туақ көмелер бағаларын көрсәтілер. Оны тенгі автобуғынан сылжан қорат тостары қайдақ өлелі олар-оларын көрдерділер. Манны гражданская инициативаны сайынарар салыта салай ачыта. Байыр сыбенып сілден тостар үлелерін көрдерді көрсәті. Улаңды төхеде улаған қорап болар түйелбелерінен жон түпісілді күйісті абид. Ол күрді бейлерін күйістерінен оғыларғы бұлаққа түйелбе жетін паматиниктары оңыстығыттар. Әлбәк квартирала жиелер бейлері мет тос бұхетінен бейділен тірілден, бейлерін күйіқтырынан жиелерін өпсей барағанын күрігатыттан сағалан падие сұлтуыр тие көрер істер үрімейінлер болбықтар. 15 году, 13 июля мы провели собрание общее и решили, что у нас будет ТОС. Раньше у нас не было даже управляющей компании. Нам все взяли в свои руки. Жители нашего дома, 27-квартирного дома, избрали большинством голосов нас председателем. Меня председателем, Лену Владимировну секретарем. Ну и начали, закипела работа. С тех пор мы работаем по своему плану, по пятилетнему. И хочу сказать, что мы практически все уже сделали. Крыша у нас новая, асфальт у нас новый положили, трубы в подвале у нас новые, окна в подъездах у нас новые, электропроводку сделали, счетчики у нас новые стоят, что еще, ОДН мы снизили. Түгәннән туғанан түйелбі бәрістедәтілдірі. Нәхілек бағылығар Алексей Григорьевич Аргуновқа, делегация барғытын келейтін көғылайвид, салайбыт бағылық сол бұячытығар Ксения Михайловна Васильеваға, бұриәте лоқта оқтырғар, салалтатығар мақталарын терділдір. Банны ғаян индикат түйер кәкке сібәйі лоқтауын, тостагдитгар улахан төхүү булуктара. Эльникеттүгер арас конкурстарга гранарга кыттарга бийге проекттери токуйдуктара. Төндөрбүтөр улан үдеттен Иркутскага жери микроавтобус наймылахан келибит. Аямут солугар атырбыт аандойду буудда тагалла жана үңөр сүктер күйүстө энергетикалык Ивалгинская дастан комплекс жасалган. Буудда тагалын тухан элбагы саганы билибит. Бу комплекс дойду дүнөн себеске була сөргөйдөн турат кемигер. Ага дойду селиде түмүттемит сылыгар. Тынча тоо сүстөрдөн бир сыллакка тутулган сагламыт. Манна себете лама итигалеп храмгар тийрен. Жекти турка кийрен баран этин сийнин бүттүн халларын орто дойду дүттан аргысыбыт ламаны эт калакпытынан көрдүбит. Кас бир дивит бүттүн баасын атын этте. Бу курдук кананыры бир силистеак мутукта каймакты бүрөт нуротун сиргер сылжамбыт. Ага як күнү хигер үлө камнас кайдак барарын көрөн билсен келибит. Түйөлбө салаячылары үтүө дойду үтүө колобурдарын туханан. Төрүт түйөлбелер бир сайдаларгар келер үтүөр каянда туханы ыктыра турдага.